Ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Хоб бародаро, апо, хоҳаро, чанд рӯзе ки видео напартофта будем. Инак имрӯз як хонаи нав ёфтем, хона дар шаҳри Душанбе. ҳозир барнавор мегирем, маълумоти праша метиҳем. Шуморо ҳам дӯстон гуфтем ки 85% одамое ки канали моро тамошо мекунанд дастгирӣ накардастен, подписатсия накардастен. Шуморо ҳам дастгирӣ кинем, моро ҳам барои шумо ҳар рӯз хонаҳои нав мепартоем. Лайк монен, комментария, мнениҳои худтонро дар комментария нависен дӯстон. Хоб, хона қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, чуноне ки медонед ноҳияи Рӯдакӣ Шомансур гузаштагиай колхози Россия, нами раҳи колхози Россия намисл. Ай дарвозаи колхози Россия ами якм кӯча тарафи дасти рост меша, пеши чакдон мефурӯшанд ами сари роҳ да. Гидед ами 30-40 метр аст да, то ами чира. Ахи рост меоин амиҷа хона рост такай. Раҳш дӯстон зиҷа камтар хонаҳо римон рафтеса, хонаҳои соз шидестан. Мақсад ин раҳа гидед тичен ами як моҳ максимални соз мекунанд, раҳ асфалт мешава. хоб гуфтем хона дар ноҳияи Рӯдакӣ қарор дорад, Шомансур, колхози Россия. Дарвозаи колхози Россия. Не хона римон рафтеса, ира соз мешава. Хона ина хона. ҳозир медурем хонаро поин мебинем. Маълумоти пураи хонаро метиҳем дӯстон. шумо метавонед нашуд реклама номерои 915-61-53-53 да зан занед. Нашуд реклама кӯмак мекунем. Номерои соҳиби хонаро дар поёни экран саршави видеода мемонем. Занг мезанед, соҳиби хона хати бо маълумоти пурара соҳиби хона метавад дӯстон. хоб, хона 9 сотиқ замин шай, 8 дар хона обши. Ниё кунед, замини калон, плашадка, чалё айми дан дар самч то охири ҳавлӣ. Неҷа якчанд намуд чикадагиай, шинондагиай ҳар гуна чизҳо. Раш асфалтак. Якм хона медурем ба меҳмонхона. хоб, бисмиллаҳирраҳмонирраҳим. 3.5 ба 7 меҳмонхонаи дӯстон. Булушамхи гипсокардон задагиай, абой, пол деспиай, детризаи бари дарвоза. 3.5 ба 7 гуфтем. хоб, денги хона медурем дӯстон. шам сафед кадагиай, шпаклёвка. 3 ба 5. бо як хона дарунда дора. 3 ба 5 дигар. Инҷа намедурем, инҷа камтар чизи чора мондагиай дӯстон. Ҳами ремонта, ҳами чиз аст. 3 ба 5 айваша. хоб дӯстон, як чи дига нагуфтем. тай ҳами хонае ки дидесен, меҳмонхонае ки 3.5 ба 7 аст. Тагиш ина дар бича дора, подвалай, полни таги ҳами подвалай. Мақсад чин як одам 2 метр ҳам хеле баландиша. 2 метр баланд аст. Тай ҳами 3.5 ба 7. Инаи ду хонае ки мебинен, ҳами хона буда. Тай ҳами хона. Тай нами хона. Тагишам подвал аст. Полни таги ҳамиёрам подвалай. Камтар чизи чора мондагиай. Подвали калонай хеле. хоб, ина ба дига хона медуроем. 3 ба 5 аишам размериш. дрмадрын хона.
дигари хонашам ҳамин размер 3 ба 5. Полиш стяжка шпаклёвка кардагиам болам холи кардам ки фанер нашуд чизи чӯраи асбобҳои хона ҳамаш холӣ мешавад дӯстон. ҳамаша мегирам. مقصد انني عدلنا في الوقت. نگاه کنید دوستان، همه здания که دیده سن здания مقصد این طرف دیگه اینم здания که ساختگان با کیرپیچی لوی. خب گفتیم 15 متر دروازه همیش نگاه کنید 15 متر سنی دروازهش 7 متر همین 15 متر دوستان میشه که عدل نفروشن نمیخواد تقسیم کنن راست که تو سنی دروازه همین здания که دیدین همین را میتونن عدل نفروشن. نرخ نباشه دوستان در نمره همین صاحب خونه میمونیم ولی گفتیم سرشای ویدیو ده هم آخر ویدیو ده میمونیم همین نمره ده زنگ میزنید عدل نمیتونین این خونه را زبور کنین بگیرین یا که آبش خونه را. خب پدوال به این طرح میشوه در خونه گفتیم اینه جای کات او طرف جای آشخونه و میریم نشون میدیم یه جای کوخنی و خونه ها. خب یک خونه دیگه 6.5 با 3.5 ابوی زدگی баландиш 2.30 ам хеле 2.5 баланди у хона 2.80 хона ки дидем ку сара 2.80 2.90 ам хеб дигари хонаш гуфтем обшаҳаш дар хона инсон 2.5 با 5 نه خونه دیگه خیلی تپچان کردگی ابوی زدگی خونه رو خیشه جوی پچکا موندگی مقصد میتونی با آلو گرم کنی میتونی با پیلتا کانالیزاسیا نداره راهش هسته با پیش خونه ولی یک جوری کالون رنگی داره چون نشون میتیم هم خیلی عجیبه بولوش نخی تختای منالی نیست. خونه کالون نیست دوست مقصدی خیلی خب اینجا کوکونی دوستان 6.5 با 2.5 یه خیلی شکاف کردگی درنده 6.5 با 2.5 کوکونی میشه راست میشه. دیوالی که میبینید دوستان دیوالی اینجا بود میشه اینجا زبور نکردگی خونه خیش تور است مقصد اینجا بود میشه. خب آبی ورزوبای اوی راغونای 24 میوه پیش خونه دای نخی گفتیم که یک نمود جبوری کلون است مقصد میتونی یکون کات یکون چی مونی یک چند نمود میوه ها درخت های میوگی
نمی‌جام محکم میشه. خب اینجا آشخانه دوستان جای دیدانخانه چکدانخانه بگیم یک چند نمود دیدان ها کلون ایجارم زمین برای گل شنوندم. نه زمین برای گل شنوندنش. اینجا حجت خانه دوستان خیلی حجت خانه زمینی مثلا ممتاز نیست است. سفید کلاگی خیلی سوزه. خب دوشواش دایی پرش دوشوی کلون ایشان барида ҷои ҳезум пезум ягон аловӣ заминаш калонае дӯстон кадоме ки мақсад хонахара хона маҳқул нашид спокойно метавонед ки як хонаи конкретни мисол бадбойма бигирен як хонаи конкретни мисол айву гулсаркунӣ бикунен мақсад кадоме ки зуруш намерасада нархи хонаи ки ҳозир гап мезанем нархи хонара айн ами ростакӣ ки на мошин мондагай ами ростакӣ ами здания ин хе тақсим мешава и пара сини дарвоза фурӯхта мешавад пура агар полни агар биге бихарем полни мефурӯшанд неҷа хонаи ҳамсояра хоб як бурга такрор мекунем дӯстон хона қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ чуноне ки медонем ки ноҳияи рӯдакӣ колхози раиса шомансур рӯдак гузаштагиай 9 сотиқ замин 8 дар хона обши хоб нархи хона дӯстон $145,000 мешава бо муомила дора ба курси миллӣ фурӯхта мешава хона ба курси сомонӣ фурӯхта мешавад хоб нашод курси рубл ҳама чи дар поин экран менависем мебинед дӯстон хоб номерои телефон 113 55 00 113 55 07 00 ватсап дорад ҳамин номер якта дигар номераш 917 30 603 ду номер ҳаст дӯстон ҳар ҳамин номерода занг мезанед кадоме ки чизе нафаҳмед соҳиби хона маълумоти пуррара метиҳад